Ẹdo, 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 wa hia bọ owa o. Wa bẹdẹ nẹ, wa bọ owa o, wa bọ okhian o. Itu Ẹdo ni rre owa, itu Ẹdo ni rre isi. Wa hia ku yọ o, ne iwanrẹn ikpia, ne iwanrẹn ikhuo, baba kevbe iye. Wa hia bẹdẹ nẹ, wa bọ ota, wa bọ avan, wa bọ owiẹ, vbene ẹghẹ vbe kha vbe ẹke ne uwa ye, da dẹ ẹvbo ne uwa ye. Wa bọ okhian o. Ẹhẹn. Wa la rre o. Wa la rre. Ekẹn ne ọ ghi rre, wa bọ okhian o. Ekẹn ne ọ ma rre, wa la rre o, wa hia si koko o. Ma vbe gbe ẹbu ọghe ẹdẹ nẹ. Ẹghẹ ibota ọghe Ẹdo a ye na o. Ibota ọghe Ẹdo a ye na. Ẹhẹn. Wa gie ima rhie erhunmwu ne Osa na ya suẹn o. Nọyaẹnmwa, Osanobua mwa. Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Vbe ọ rhie ẹdẹ nẹ ne ima ru ẹse, ne odẹ ne ima lo vbe ọ yan ru ẹse. Ma ne Ẹdo, ma vbe si koko nian, ma vbe ta ọghe ẹvbo mwa. Vbe wo do si orhu ẹvbo mwẹ yọ, vbe wo ne u do kpasẹ yọ. Ne ima ru ẹre na, ne ọ vbe miẹn ne a rhie ehin, ne a ya ru ẹdẹ ọvbehe. U yọ wẹ ekpọnmwẹ wẹ Osanobua, wẹ ma mu itin yan ro la ọghe Ẹsa mwa rae. Ya khunmwu otọ ne ima rhie, iyobọ ne ima rhie, ẹtin ne ima, iwegbe ne ima rhie, ẹwaẹn ne ima, irẹnmwi ne ima. Mẹ ya ga ruẹ vbe agbọn. Ma ga ẹvbo mwa, wẹ ma ga. Ma ga uhunmwu otagbọn hia, wẹ ma ga. Ta rhunmwuda obọ miẹn ẹga ghe mwa o. Ma nọ rẹn vbene Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Isẹ o, isẹ. Itu Ẹdo hia ne ọ ghi rre, wa tie ẹvbo hia ro ne iran rre ne ima hia gba. Ibota ọghe Ẹdo. Ibota ọghe Ẹdo. Ibota na ima ya rria emwi, ima ya ru emwi. Ọ ghi ma ne Ẹdo ẹre nọ o. Ma ghẹ zẹ guan ẹre na, ya nọ wa ne uwa erhan te emwi eso. A wẹ wa na te emwi eso, wa i tie okun na. Wa ghẹ, wa i tie ẹre. Okun na, wa ghẹ, ọ wu laba ẹre o. Ukamuka ọghe okun na na khin o. Ukamuka ghẹ nọ, wa tie ẹre o. Wa tie ẹre, ma vbe a họn vbe edian. Emwa vbe ne ọ vbe rri ọvbehe, iran vbe a họn. Ẹhẹn. Ẹmwẹ na ya dẹ emwi na nẹ, ne a ya họn ẹmwẹ ne a ta ne ọ ye wo wo. Ẹmwẹ na ya dẹ ne a ka bọ a họn. Wa bọ okhian o. Iwu wa bọ okhian, wa khuọnniẹn mwẹ o. Ẹhẹn, wa ku yọ o. Gabriel Liberty, ọ bọ okhian o. Orhue Ghareva, ọ bọ okhian o. Kingsley Obiasugie, ọ bọ okhian o. Solomon Edemudia, ọ bọ okhian o. Ẹghẹ Victory, ọ bọ okhian o. Efe Doris, ọ bọ okhian o. Ẹhẹn, dẹghe uwa hia o. Ọ vbe iran ne ma rre, wa rhie okun, wa tama iran nian do. Ibota ghẹ dẹnẹ, Ibota ghẹ dẹnẹ, eni Ẹdo ne a gbẹn, kevbe evba ya kha, eni Ẹdo ne a gbẹn, a ghẹ re vbe na gbẹn do hẹ o, eni Ẹdo ne a gbẹn, kevbe vbe a ya kha, vbe a ya kha, ẹmwẹ ne ọ gberra ma suẹn o, ima vbe na na vbe na ka na na dẹrriọ. Ma te ni rre ugbẹn vbene uwẹ rẹn, uwa gbẹn fo, ugbẹn fo na dẹghẹ ẹre, a ghẹ gbẹn fo nẹ, a do rhie ẹre vbene a ya kha. Ẹhẹn, emwi ne a ye emwi ni kha. Ẹhẹn, ugbẹn fo, a ke do te emwi ne a ye emwi ni kha. Ko okpe emwi nọkhua na khin o. Ya vbe ta o, ya ta, wa giẹgiẹ gbọn o. U mu egbe ra? Wa mu egbe ra? Ne okaro ne ọ rrọọ ẹre. Adesuwa. Adesuwa. Wa gbọn o, wa wa gbọn fo. Ifuanro ọkpa ma rrie yọ o. Ifuanro ọkpa ni ọ fẹko khian nẹ o. Adesuwa, ọnii vbe lọghọ. Adesuwa, hẹn, a ghi rẹn ko, wa gia ghẹ o, dọ ne ka gbọn yi. A ka gbọn ko. Ẹhẹn. Pastor sin otabọ, wọ ka rre, oya ma kua, e pastor gele khin. Adesuwa, ọgbẹ, ọgbẹ. Gabriel Liberty, ọ vbe gbọn o, Adesuwa, ọgbẹ. Ọgbẹ Joyce Bae, Joyce Bae. Iye Joyce Bae, eni na ma rre dẹ o. Ọbokhian ye ọgiọ. Adesuwa, ọgbẹ. Eni okhuo dọmọ, wẹ na wa gbe. Ọ ma gbọn, Adesuwa, ọgbẹ, ohẹn ni khin o, ọgbẹ o. Ita na bu lele ọbokhian o, Adesuwa, ọgbẹ. Ehẹn, Tẹsi Mande, ọ ma gbọn wẹ. Ehẹn. Kingsley Obiasogie, Adesuwa. Ọ na wa gbọn fo, Adesuwa na desodẹ. Ehe! Adesuwa na desodẹ. Ugbẹ o, Efe Doris. Efe Doris, Obaku kherhe. Ye yọ kpa Obaku. Ade, I know, ada, ya dọgbe gbọn, Doris, Efe Doris dọgbe gbọn. Solomon Idemudia, Adesuwa, mẹ hẹn, ọgbẹ, ọgbẹ, orhu gha rre evba, Adesuwa, ọgbẹ, ẹghẹ Victory. Oh, Emadagua ne ya winna ọdọ ma he de fiọ. Tẹsi Mande, Adesuwa, ọgbẹ. Doris Don, do gbọn wẹ o, Constance Ayawe, Eband wẹ o, Eband o. Ọbota, ọbota, ọbota. Constance Ayawe, Adesuwa, ọgbẹ. Ẹn, Saka Osa, Adesuwa, na dese gbọmwa, he, ogbanfo. Doris Don, Adesuwa, wa gbẹ o. Ẹwẹ na wa gbẹn fo, arhiẹn eva ghi gbẹn fo. Ne Saka Osa ọgbẹn fo, Adesuwa, na dese gbọmwa, he, wa họn. Adesuwa, na dese gbọmwa. Ọgbẹ o. Ọgbẹ o. Kingsley Obiasogie, ọ vbe gbẹn fo ban o. Ọ vbe gbẹn fo ban o. Adesuwa na desodẹ. Hehe. Adesuwa na desodẹ. Ọgbẹ o. Wa gia kpe obọ ne iran eva o. Vbe Ẹdo. Adesuwa na desegbe. Adesuwa na desodẹ. Adesuwa na desegbe ọmwa, ẹmwata nọ. O, Adesuwa na desegbe ọmwa. O, ugbẹ o, Adesuwa. Adesuwa. Adesuwa, Adesuwa. Emwa eso vbe gian vbe fian kan o. Iran wẹ Adesua. Ọ de ye ova, Adesua. Eni ọmọ okhuo nọ o. Eni ọmọ okhuo nọ. Da ye mwẹ rre, eke ne eni na na ladian vbe okhẹ Ẹdo. Eke ne Adesuwa na ladian vbe okhẹ Ẹdo, okhẹ Ẹdo. A ye mwẹ rre, a rẹn eke ne ọ na ladian vbe okhẹ Ẹdo. Giẹgiẹ o, a i rẹn o, eke ne ọ na ladian vbe okhẹ Ẹdo. A rẹn eke ne ọ na ladian vbe okhẹ Ẹdo, Adesuwa. Iye wa rrọọ mwa, a mẹ emwa na banbanna. Ẹ rre ẹgiẹgiẹ. A rẹn o, Adesuwa. De eke ne ọ ye vbe okhẹ Ẹdo yi. Eo, a ma miẹn nọ rẹn. Vbe ọ ye vbe okhẹ Ẹdo, ne agbọn ya wa ta degbegbe. Adesuwa. Bẹnbẹla ọbokhian o. Giẹgiẹ do gbẹn wẹ Adesuwa. De eke ne ọ ye vbe okhẹ Ẹdo, ọ ma na, a i sẹ odọ nia. Vbe a ya kha, vbe a ya Adesuwa kha, Adesuwa ne ọ de sẹ egbe ọmwa, vbe a ya kha. Ẹhẹn, Pastor Friday, ọmọ ọgbọn, ugbẹe, Okha Adesuwa, Ezọmọ, ovbi Ezọmọ nọ. Evba ni na ladian vbe okhẹ Ẹdo, Adesuwa, Okha Ezọmọ nọ, Okha Ezọmọ, ẹhẹn, ọgbọn, Christian Fasigi ugbẹe, Ezọmọ nọ, ovbi Ezọmọ, Ẹgua Ezọmọ, ẹhẹn, ọ na ya dekan, Ogio, Ogiobo, ẹhẹn, Solomon Idemudia, ọgbọn ladian, Ogiobo, ọ na dekan ọghe obo, okha ni ma gbe o, ọ kẹkẹ na wọre. Ọmwa ne ọ rẹn, wẹ ne ọ mu egbe ne ọ ya tama ima. Ọmwa ne ọ kha ni, wẹ ne ọ do tama ima o, Ogiobo, ọghe Adesuwa. Ẹhẹn, uza ne ọ dee ma to kha, vbene ima ka ta uza ne ọ gberra. Ọmwa ne ọ rẹn ne ọ mu egbe ne ọ ta, ugbẹn be gun ẹn o, uwa ta o, imẹ na uwa ọ ta. Vbe a ye eni na kha, vbe a ye eni na kha. Ọmwa rrọọ ne ọ tẹtin ta ya, emwi ne a ye eni na kha. Vbe a ghi ya kha o, okun nọ ne ban vbe yi, okun ni mu ladian ban. Vbe a ghi tie ẹre o, irhu yi, iya. Do mwẹ emwi ne a ya kha ghe, Adesuwa ne ọ de sẹ egbe ọmwa, u ta o, ghẹ okun na, tie ẹre o, tie ẹre, tie ẹre, giẹgiẹ, giẹgiẹ, giẹgiẹ. Wa mu ẹn ghẹ rria o. Ẹhẹn, ne Osa khare Osa, Adesuwa ọghe Ogiobo, ọghe ovbi Ezọmọ, erriọ wa nọ. Ẹhẹn, erriọ wa nọ. Wa tie ẹre o, Adesuwa nọ, vbe a ya Adesuwa kha, Adesuwa, vbe a ya kha. Iya, ẹ wa ovbi ọmọ a tie Adesuwa, vbe a ya kha. A ma miẹn nọ, arhọnkpa ma tie, a ma miẹn nọ tie okun na o, a ma miẹn nọ tie okun na ni, ọnii rhie ma, a ma miẹn nọ. Deghẹ emwi ne a ya Adesuwa kha wẹ, wẹ tie okun na nian giẹgiẹ. Tie ẹre o, tie ẹre. A ma miẹn ivbi Ẹdo ne ọ ya Adesuwa, ne emwi ne a ya Adesuwa kha. Vberriọ wa hẹ vbe ni o, ovbi uwa, wa ho ovbi uwa Adesuwa. Ẹhẹn. Ẹ i ke ne okha ne ọ ye ẹre gualọ na o, emwi ne a ya Adesuwa kha mẹ, ẹmwẹ nọ rẹn. Ẹ i okha ne okha ọghe Ezọmọ, ẹ o, ẹ ọnii mẹ kha. Wẹ a biẹ ovbi uwẹ na tie Adesuwa. Okha Ezọmọ wẹ ma rhunmwuda ẹhẹ vberriọ. Iya, oko. Ivbi Ẹdo, wa bu rre o, a ma mwẹ na. Ẹhẹn. Wa tie okun na o. Vbe a ya Adesuwa kha. Emwa ne ọ vbe khuẹn Adesuwa, wa te emwi ne a ye eni uwa kha. Vbe a ye eni uwa ni kha Adesuwa. Heo, a ma miẹn nọ, a ma miẹn ivbi Ẹdo, ma de uwa. Iya, wa ye kue mu mwẹ o. Adesuwa, emwa ya fẹ ne khuẹn Adesuwa ya kha. A ma miẹn nọ, wa ghẹ nian, ya mu ọvbehe ladian. Ọmọ ne a biẹ ye ehe ne uwa ye, uwa ọghe ẹgbẹe, uwa ọghe igho, uwa ọghe ẹfe, eke ọ na bun, ọmọ ni a tie Adesuwa. Iya. Iya. Ghẹ ghe ta mu do ma rẹn. Ọ ma na biẹ ye ehe ne uwa ọghe ẹgbẹe ẹre, ọghe igho, ọghe ẹfe na bun. Ọ ma ho ta o, ọtẹn ima ghẹ Orhue. Orhue. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ko yọ, ọ wa ya Adesuwa kha. Adesuwa okha enu, ọghe ogie Uzẹbu, ihọn kha ni ka bọ. Ẹrokha ni ma gualọ na, ọtẹn ima Orhue. Ẹrokha ni ma gualọ na, wa da vbe họ, wa da vbe họ. Vbe a ya Adesuwa kha, ẹrokha ni ọghe ẹzọmọ ẹ ma gualọ na. Ẹo, ẹrokha ni ma gua, ẹo, ẹrokha ni ma kha na. Okha ni ẹdẹ ọvbehe a to okha ni. Vbe a ya Adesuwa kha, iran hia fẹ ne ọ ha Adesuwa vbe ni, vbe iran ya kha. Honey, this is not working. A emwi ne a ya Adesuwa kha. Okay. Hello. Hello, ẹhẹn. Te ọghe isi uwa, avbe tie ẹvbo ne erha baba, but okha ọghọ ni, ẹ na, I ka bọ vbe ọvbọ kede. Ẹ mobọ okha ma gualọ na o, ọtẹn ima, okha ma gualọ na, emwi ne a wa ye nene kha, dan wa biẹ ọmọ nẹ na tie Adesuwa, wa ya kha, ẹhẹn, wa ya kha. Okha ni wẹ ma ya kha. Baba, ọ dia ba, ekhia ke, ekhia, baba. Wa biẹ ọmọ na tie, wa biẹ ọmọ na, wa biẹ ọmọ na tie Adesuwa. Okha ni wẹ ma ya kha. Okay, then, all right. Okay, tan mu, tan mu. Emwi ne imẹ gha ya kha, danmwehọ, danmwehọ. Emwi ne imẹ gha ya kha ọre wẹẹ, ọmọ na ne u biẹ na ne u tie Adesuwa na, ọmọ na ne a biẹ na, a biẹ ọre ye ehe ne uwa ye, eke ne uwa ye, uwa ọghe ẹgbẹe, uwa ọghe igho, uwa ọghe ẹfe, wa bun vbe evba o, a biẹ ọmọ na yi, a ya Adesuwa kha, a ya ehe ni. Do bẹghe ọ ma, wẹ so. Ẹhẹn. Ẹhẹn, wẹ so, wẹ so. Ko yọ, ma hian otọ vbe o. Ẹdo wa mu egbe o, ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ẹhẹn. Ọ vbe dee nian o. Wa mu egbe a? Okay, wẹ la hin okun rre, ne ọ vbe make na vbe tie. I call him, but he has done with his answer. Press the top, let's see. Ẹhẹn. Ọ vbe ya isa egbe o, ọ vbe ya isa egbe. Ọ vbe ya isa egbe. Wa gbọn o. Egbe ne a ya lọ bẹn. Egbe ne a ya lọ bẹn. Wa gbọn, wa gbọn, wa gbọn. To use this feature, please make sure your app is running and can access the internet. Egbe ne a lọ bẹn. Hello. Hello, dọmọ sir. Koyọ. Dọmọ, mẹ nọ Costas Osayawe. Osayawe, okay, kọ. Dọmọ sir. Kọ, sister. Ọmọ ne erha ni ye mwẹ ẹvbo, ọmọ ne ọ biẹ ye uwu ẹse, ẹ to tie Adesuwa. Ẹhẹn, wẹ sẹ ma ta nẹ, wẹ ma da họ. It's not linked with it. Okay. Akpa, do da họ, ma ta ban, ọmọ na biẹ yi wẹ gbẹ nọ, okpẹ gbẹ, okpẹ ẹfe, igho, ẹfe, emwi hia na yan agbọn na, ọ wa bun vbe ẹgbẹ ni. A ye Adesuwa kha, ota ugbẹ o, ugbẹ ko yọ. Egbe na ya lọ bẹn, a i wẹ na gbẹn na o, egbe na ya lọ bẹn. Egbe na ya lọ bẹn, wa gbẹn nẹ, a i sẹtin gbọn, eo. Iran vbo, iran vbo, iran vbo, iran vbo, egbe na ya lọ bẹn. Do what? What should I do? Music is trying to connect to it. Hello? Hello, Father Mo. Odẹ gbe vbe tie, a na khin? Mẹ nọ Ẹse Ozigbo. Eke Ẹse Ozigbo ko yọ. Ẹhẹn, ka baba. Egbe na lọ bẹn rhọkpa ye egbe, ọmọ na ye operation viẹ. Ọmọ a wa sosẹ, a ke do miẹn ọmọ ni. Ẹhẹn, a i biẹ wẹ egbe na lọ bẹn. Ọmọ na ye operation viẹ, ikpia vbe hia, avbe emọ vberriọ. Hello, sir. Which one is it? Okay. Wẹ sẹ, mẹ te wẹ na ka gbọn nẹ, wẹ ma he gbọn ladian, wa da họ, wa da họ o, Ẹdo, a wẹ na la vbe nọ khẹke, egbe na lọ bẹn, a wẹ na ka gbọn nẹ, wẹ gbọn wẹ nẹ a? Ma gha gbọn nẹ, ma ke do a rhan otọ ẹre. It's not pairing with it. Let's continue. Agbọn nẹ a ke do a rhan otọ ẹre, emwi na ya kha, egbe na ya lọ bẹn. A gbe, a ghẹ da miẹn ọmwa ne ọ gbe. Egbe na ya lọ bẹn, orhue ugbẹ o. Ugbẹ Itẹsi Imade, egbe na ya lọ bẹn, ọ ma, ọ kẹkiri, ọ kẹkiri, ma gbe fo Itẹsi. Lilian Oshodi, egbe na ya lọ bẹn, ugbẹ. Ha! Oshodi, ugbẹ. John Ẹdẹ, egbe na ya lọ bẹn. Ah, ugbẹ. John Ẹdẹ, ugbẹ o, wa gbe sẹ owa. Friday nọ tie, Ọmọagbọn, egbe na ya lọ bẹn, ugbẹ. Kingsley Odubu. Kingsley Odubu, egbe na ya lọ bẹn, ugbẹ. Ọviasogie, egbe na ya lọ bẹn, ugbẹ. Liberty, egbe na ya lọ bẹn, ugbẹ. Iye, iye hia wa gbe o, iye hia gbe. Oko Asamuta, na bulele, ugbẹ. Solomon Idemudia, ugbẹ. Joyce Bae, egbe na ya lọ bẹn, ọ de kẹkẹrẹ o. Joyce Bae, iye emwi ọkpa ba ku. Ẹghẹ Victory, Ẹghẹ Victory, ugbẹ. John Ẹdẹ. Ẹhẹn, John Ẹdẹ, eni wẹ na khin. Okay, okay, eni wẹ ni khin. Constance Osayawe, egbe na ya lọ bẹn, ugbẹ. Ẹhẹn, Lilian Harding, egbe na ya lọ bẹn, ugbẹ. Akidimẹ, eban de si. Okay. Okay, emwi na ya kha wẹ, ẹ wẹ wa gbẹn Akidimẹ, a ma he sẹ evba vbo. A wẹ na ka gbọn nẹ. Egbe na ya lọ bẹn, ugbẹ. Eke iran hia wa gbe Doris, Don, ugbẹ. Ẹse Ozigbo, egbe na ya lọ bẹn, ugbẹ. Tẹsi Imade, egbe na ya lọ bẹn. Okay, ugbẹ. Bello Sars, egbe na ya lọ bẹn, ugbẹ. Akidimẹ, ugbẹ. Hẹn, ko yọ o. A wẹ na gbẹn fo, egbe na ya lọ bẹn, ẹ i vba sẹ. A wa gbẹn fo, egbe na ya lọ bẹn, wa, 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 wa. So, emwa so gbẹn fo na wo. Tẹsi Imade, ọ wẹ egbe na ya lọ bẹn, ẹ ghi egbe, ẹ ghi egbe, ugbẹ. Doris Don, egbe na ya lọ bẹn, ẹ ghi egbe, ugbẹ, arhimẹ wa ma gbẹn sẹ, gbẹn sẹ, but ugbẹ, ọnrẹn. No Saka Osa, egbe na lọ bẹn, ghi egbe, ugbẹ, Akidimẹ. Okay, Akidimẹ, wẹ do na tọ na, a ma he sẹ evba, a ma he sẹ de emwi na ya kha, de emwi na ya kha. Okay, egbe na ya lọ bẹn, ẹ ghi egbe, ẹmwata nọ o. Egbe na ya lọ bẹn. Ghẹ vbene ima gha gbẹn ladian hẹ o. Ghẹ, egbe ne a ya lọ bẹn, wa ta umu o, wa ta umu. Wa ta umu a, wa dẹghẹ ya. Egbe ne a ya lọ bẹn, ghẹ vbene a wẹ ne a gbẹn fo. Egbe ne a ya lọ ọbẹn. Egbe ne a ya lọ ọbẹn. A miẹn, a na gbẹn fo. Ẹhẹn. Emwa eso na wa do ta vbene a ya tie ẹre fo hẹ, ẹ ghi re egbe, dẹghẹ ya, egbe ne a ya lọ bẹn, ẹ ghi re egbe, ẹ ghi re egbe. Ẹhẹn, vbe a ya kha, egbe ne a lọ bẹn ye egbe, vbe a ya kha, oya wa tie mwẹ vbe okun o, ẹgiẹgiẹ wa tie mwẹ vbe okun o, wa rherhe a ruẹ o, ọ ye ne uwa wa suẹn ruẹ, ẹ kọ wa na ru, iya. Ẹ kọ wa na ru yeye. Wa rherhe agbọn o, ọ gia kẹ. Egbe ne a lọ bẹn, ẹ ghi egbe, vbe a ya kha. U khama owẹ, wẹ egbe ne a lọ bẹn, ẹ lọ bẹn, ẹ i egbe. Ọ wẹ, ọ ma emwi ne a yọ ni kha, wẹ te emwi ne a ya kha. Oh. Egbe ne a lọ bẹn, ẹ i egbe, ọna tọ re. A na khin. Hello, sir. Yes. Baba. Koyọ. Ẹhẹn, mẹ nọ Ese Ozigbo. Ẹhẹn, Ese Ozigbo khian wo. Egbe ne a lọ bẹn, ẹ i egbe. Ẹ i egbe. Ọmọ na ye, na va egbe biẹ, na ye operation biẹ. Ẹhẹn. Ọmọ na ye operation biẹ, wo zighi zighi. Ẹhẹn. Ọ na, ba tie operation yi, operation. Ọmọ na, iran na rẹn ye egbe, a ke biẹ ọe. Okay. Wẹ sẹ, oya ẹvbo o. Ẹghẹ ne, danmwehọ. Ẹghẹ ne avbe erha mwa nọkhua na ye ni, ehe ni na, a vbe ye operation a, a vbe va egbe a. Mẹ so vbe rrọọ ikpia. Ẹhẹn. Ọ ka bọlọ ghi ye, a vbe biẹ ọmọ igie. Ẹhẹn. Ọ ye owẹ tuorre. Ẹhẹn, heo, ẹmwata. Ọmọ ne ọ vbe ye owẹ tuorre igie. Heo. A wa, a ma wa. Ẹmwata. Ọmọ ne ọ lọghọ ọmwa, ne ọ lọghọ ọmwa vbe ahan mwa rẹn. Ẹhẹn, ne ọ lọghọ iye, ọ ke tuorre. Ẹhẹn. Eso degbe uwu ẹko, eso fi egbe. Erriọ wa nọ. Ẹhẹn. Okay, wẹ sẹ o, wẹ sẹ. Ọlọghọmwa ne erha vbe ye la ẹre, ọ ke wegbe, a ke do biẹ ọmọ na. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ẹ vbe avbe a biẹ ọmọ ọkpa o, a na rre uwu ọlọghọmwa. Avbe ọlọghọmwa gha gbọn, ọ vbe bun. Ẹhẹn, ẹhẹn, eni wan nẹdẹ, eni wan nẹdẹ ne ọ lu uwu ọlọghọmwa ọ vbe he. Iran vbe do ya, iran vbe do ya he ni, egbe ne a lọ bẹn, ẹ i ye egbe. Ẹhẹn, ọ bu wẹ sẹ o, wẹ sẹ koyọ, ọ ra wa kpobọ nian o. Egbe ne a ya lọ bẹn, ẹ i ye egbe. Ọ vbe dee o, ọ vbe dee o, wa mu egbe a, wa mu egbe a. Ọ vbe dee o. Ẹhẹn, a na khin Ọviasogie. Okay, Ọviasogie, wa kha ẹ? Koko yọ. Khian, ẹhẹn. Ẹhẹn. A do biẹ ọmọ, ọ do la school, u de zighe school nẹ, ọ do ye uwu ebe nọkhua university, ọ do ladian. Ẹhẹn, eni hia, erha ighẹ ọ wẹ, Ọ wẹ vbe ọ khin? U ma he ta fo, u ma he ta fo. Erha ighẹ ọ wẹ vbe ọ khin? Okay. Ẹmwẹ ne u tae, ẹhẹn, ẹmwẹ ne u tae, ẹmwata rrọọ, sokpan ọkpa nọ, Eni wa ni he ni, ne ọ he eni na na tie egbe na lọ bẹn egbe. Ẹghẹ ne a biẹ ọmọ, a ya he eni na. Ẹ vbe ọ ye sukuru rre nẹ, ọ ye university rre nẹ, ọ duẹki na ke do hẹ, ẹ o. Ẹghẹ ne a biẹ ọmọ, ẹghẹ ne a kha na, ẹghẹ ne a he eni na. Ẹhẹn, ọlọghọmwa ne erha vbe iye la gberra, vbe ẹghẹ ne a ma na he biẹ ọmọ na, iran do ya he ọmọ na eni wẹ egbe ne a lọ bẹn, ẹ ye egbe. Uwẹ sẹ o, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, ọ ma ma vbe tie ọvbehe o, ma vbe tie ọvbehe. A na khin ko. A na khin ko. Hello. Hello, Baba Tọmọ, mẹ nọ Rita nọ. Ee, Rita, ko yọ wa kha ẹre na. Tọmọ baba, ena wẹ egbe ne a ya lọ bẹn, ne a vbe ta ye, guan yọ vbe nẹ vbe ẹsẹ o. Ee, ma tọ ni gberra nẹ, ọ vbe ma iye na. Okay, sir, ma na. Ọ vbe ma iye na. All right. Dọmwẹsẹ egbe, iyowa, iyowa, wa gbọn o, wa gbọn, iyowa. Hey, Solomon, wa kha ẹre na. Hello, Solomon. Iyowa, wa gbẹn nẹ ra? Iyowa, a i ka gbẹn, dọghọ ne ọ ka gbẹn. Iyowa ma miẹn ọna gua gbẹn Iyowa. Ẹhẹn, iran rre o, imọtin yan erha obọ ugbẹe. Imọtin yan erha obọ ugbẹe. Ne ọ tie Umagbẹ o, Umagbẹ, ne ọ tie Umagbẹ. Gabriel Liberty, Umagbẹ, Umagbẹ dọgbe gbọn o. Lilian Oshodi, Umagbẹ, Umagbẹ. Iyowa, a khare, Ugiagbe Wilfred, Ugbẹe. Ugiagbe Wilfred, Ugbẹe. John Ẹdẹ, Umagbẹ, Umagbẹ, Umagbẹ. Ẹse Ozigbo, Ugbẹe. Akidimẹ, Umagbẹ. Viasogie, Umagbẹ. Ọgẹdẹgbe gbọn o. Tẹsi Imade, Umagbẹ. Constance Osayawe, Umagbẹ. Solomon Idemudia, Umagbẹ, Baeku. Gabriel Liberty, Ugbẹe. Rita Nabulele, Ubaeku. Kingsley Joseph Odubu, Ubaeku. Kingsley Obiasogie, Ubaeku. Doris Don, Ubaeku. Oko, Efe Doris, Ubaeku. Lilian Oshodi, Ebondo Ugbẹe, Ugbẹe nian, Oshodi Ugbẹe nian. Osaka Osa, Ubaeku. Iyowa, eni ne ọ wa simple, ne ọ wa ye khuẹrhẹ khuẹrhẹ vbenian na. Vbe izẹ wa ma na ẹtin gbọn ivbi Ẹdo. Ọ ma o, ọ ma o. Okay, ghẹ o, ghẹ, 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 ghẹ. Ta umu, ta umu, ta umu. Lilian Nabulele Bọngbẹ. Ta umu o, Iyowa. Iri o, wia. Iyowa. Iri o, wia. Iyowa. Okay. Okay. A wẹ na gbẹn fo vbo, gbẹn fo. Iyowa. Gbẹn fo ni na dẹghẹ. Iyowa. A gbẹn fo. Iyowa. Bello Ọmọ Osas, Umagbẹ o. Umagbẹ yeye. Bello Ọmọ Osas, Umagbẹ. Ne Osaka Osa, Umagbẹ. Okungbọwa Osagie, Umagbẹ, Ubaeku. Timothy Victor, Ugbẹe. Erhabọ, Ugbẹe. Efe Doris, Ugbẹe nian. Constance Ẹwe, Bọngbẹe. Doris Don, Umagbẹ, Ubaeku. Orhue Ghareba, Ubaeku. Okay. A wẹ ne a gbẹn fo vbo. Ta omu, wa ta omu o, wa ta omu. Iyowa. Iyowa. Iyo. Ọghe owa. Ọna iyowa. Iyo ọghe owa. Iyo ọghe owa. Ẹhẹn. Ẹvbo Ẹdo a wa gbẹn Ẹdo iyowa, eni nọ, eni ni a gha ta fo vbo, a ghi rẹn. A wẹ na ta eni ni fo vbo, ma wẹ ne u rhan tọ ẹre o. A wẹ na ta fo, a gha wẹ na ta fo, iyowa, erriọ ma wa sẹ, ẹo, erriọ sẹ o. Ẹhẹn. A gha wẹ na ta fo, ta fo ne imẹ họn. Okay. A ti gbẹn ta fo, vbene a ta fo. Iyowa mwẹ, ẹo, ẹrriọ ta fo. Ẹrriọ ima na do ta fo. Iyowa ọmwa na zo. Ẹo, ọmwa na zo, ẹo. Eni nọ o, ovbi Ẹdo, eni nọ. Iyowa mwẹ, ẹ i re Ẹdo ya ta fo, Ogiagbe. Ọ mwẹ vbene Ẹdo ya ta iyowa fo hẹ o, vbene uwẹ ta na, u ya explain emwi na ye iyowa, ẹo, vbene Ẹdo ya ta fo, vbe a tie ọmwa iyowa. Ma ta fo hẹ, ma ta fo, wa ghọre o. Wa ghọre o, wa ta omu, wa ta omu, everybody, wa ta omu. Orhuọn ọkpa i zẹ iro ọghe owa. Dẹghẹ re, orhuọn ọkpa i zẹ iro ọghe owa. Ọna tie iro owa, orhuọn ọkpa zẹ iro owa, ẹ do tie ẹre. A ta ghẹghẹ na wẹ iyowa, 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 iyowa. Eni wa ya tie emwa ni eni. Orhuọn ọkpa zẹ iro owa. Vbe a ya kha, orhuọn ọkpa zẹ iro owa, vbe a ya kha. Orhuọn ọkpa zẹ iro owa, vbe a ya kha. Deghẹ u rẹn emwi ne a ya kha, tie okun na, giẹgiẹ tie okun na do rẹn. Ẹ i na ma gberra ne ọ ke do a tie ẹre o, tie ẹgiẹgiẹ na. Ẹgiẹgiẹ na. Ẹhẹn, iro ọghe owa, orhuọn ọkpa zẹ iro owa, ẹhẹn, vbe a ya kha. Orhuọn ọkpa zẹ iro owa. O, ọ ma miẹn na emwi ya kha, ọ ma. Ẹ i tie mwẹ o, ẹ i tie okun o, u lala gberra nẹ. A gha zẹ iro ọghe owa, iro ọghe ẹgbẹe. Orhuọn ọkpa sẹtin wa gu egbe ya zẹ iro, a ya kha, iya. Ẹhẹn, Ọviasogie, wa kha ẹ? Ọviasogie. Ẹhẹn, a na khin. Mẹ ne Ozigbo, I te wẹ ne I tama wẹ. Ozigbo, ẹhẹn, tae. Baba, I tie iye oko, ọvbokhan mwẹ vbe la vbe na iye na, igho kherhe vbe rre obọ, a ghi suẹn owa na obọ. Ẹhẹn. Ọdọ ye vbe mwẹ erha mwẹ ye, baba mẹ khian gbe owa mwẹ, ni, ọnii a zẹ iro owa mwẹ. Okay. Owẹ so, owẹ so, ọbiva, wa vbe gbe, u vbe gbe. A khian bọ owa ọkpa nọ ra, baba ya tie iye na do zẹ iro ra. A khian bọ owa, baba ya tie iye na do zẹ iro. Evba ni ọkpa nọ ra, ẹghẹ ni ọkpa baba ya tie iye na do zẹ iro ra. Okay, ọ ma guan. Ọ ma, owẹ so, sister Iyima, koyọ, iro ọghe owa, orhuọn ọkpa zẹ iro owa, ọre wẹ, emwikemwi ne a ru vbe ẹgbẹe, ke okpia ke okhuo, kevbe emọ, a koko zẹ iro ẹre. Emwikemwi ne a ru, ọ wa khian bọ o, ọ ma biẹ o, ọre a mu ugbo o, ọre te a do ẹki o, ẹre ne orhunmwu ọkpa wa zẹ ẹre, ọ rhie ọmwa vbe ba egbe ne a ya zẹ ẹre. Wa họn a? Ẹhẹn, do wa dẹghe ẹre. Ẹhẹn, erriọ ima dẹghe ẹre o, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse ima, uwẹ ẹse. Ọ vbe de nian o, ọ vbe ọghe sẹ egbe, ọ vbe ọghe sẹ egbe. Ehe, ehe, urhọn ọkpa yi owa gberra o. Ọ vbe owiẹ, owiẹ, wa gbọn o, wa gbọn, wa gbọn, wa gbọn, owiẹ. Eni nọ o, wẹ ma họn dẹ, owiẹ. Ma wan na tie odi owiẹ. Ẹhẹn, gbọn nian. Eni Ẹdo nọ. Eni Ẹdo nọ, owiẹ. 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 Ẹhẹn, ẹhẹn, iran rre o. Oshodi ọgbẹe. Oshodi ọgbẹe. Gabriel Liberty ọgbẹe. Ẹhẹn, Kingsley Osasogie ọgbẹe. Ọmọnagbọn ọgbẹe. Iyerha vbe iran ya gbe o. Iran ya gbe o. Abi ọre ma ọna. Ẹse gbe, Mẹtiyan gbe, Eghareva gbe, o, Tẹsimado gbe, Fidelis gbe, Asẹmota gbe, o, John Ẹdẹ gbe, wa so vbe ototọ, John Ẹdẹ, wa ma o, wẹ sẹ. Kingsley Odubu gbe, Ugiagbe gbe, Deborah gbe, Constance Ẹwe gbe, ehia wa gbe, wa wẹ sẹ o, owiẹ, ghẹ o, ghẹ, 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 owiẹ, owiẹ. Ẹhẹn, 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 ẹhẹn. Mẹ avbe ebaba, wa ta fo o, owiẹ, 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 na wa he vbeni, he vbeni. De emwi ne iran ya kha, u gbẹn fo, wa gbẹn fo. Wa gbẹn fo o, owiẹ, erriọ wa sẹ a? Ẹ o, ẹ erriọ sẹ o. Erha bọ wẹ a mu owiẹ, a mu owiẹ, ughan ni vbe khin o, a mu owiẹ ne uwẹ ta na, erha bọ, ughan ni vbe khin o. Ẹhẹn, ẹ o, a na khin. A ma yo owiẹ ọgbẹn sẹ, ẹhẹn, Solomon Idemudia. Ẹ o, a yo owiẹ, ẹ o, ughan ni vbe khin o, eni ọvbehe ni vbe khin o, eni ọvbehe ni vbe khin. Owiẹ, ughan nọ. A yo owiẹ, ughan nọ. Ẹhẹn, ima de owiẹ, a mu owiẹ, ughan ni vbe khin, ughan vbe nọ o. Ẹ nọ tie, ọmọnagbọn, ota so owiẹ, ughan ni vbe khin o. Ughan ni vbe khin. Ọ wa na wa tie owiẹ, vbe do ya, vbe ta vbe ne ta, ta fo, owiẹ. Ẹhẹn, owiẹ ya te emwi ne a gha ru vbe agbọn, ọnii owo. Osasogie ogbe o, ogbe o, owiẹ ya te emwi ne a gha ru vbe agbọn, owo, ọnii, ẹ ọkpa kẹkan, ogbe o, ọ de ke ọkpa. Ẹse ozigbo, owiẹ, eha ya tu urho ne ọ mu, ẹhẹn. U vbe gbe o, u vbe gbe, ọ ma gu agbọn sokpan gbe, owiẹ a ya to ohun ne ọ mu okhuẹ. Ẹ o, u vbe gbe o, Ẹdo vbe gbẹn sẹ, iran vbe gbẹn fo vberriọ. Ẹhẹn, a yo owiẹ, ọmọ ne ọ gha ru ọmwa. Okay, Solomon Idemudia, eni ọvbehe wẹ wa gbẹn na, a yo owiẹ. Ẹhẹn, ma miẹn vbene u ta hẹ nian, a yo owiẹ ọmọ ne ọ gha ru ọmwa, eni ọvbehe nọ, ọnii owiẹ. Ẹ o, ọmwa na hẹ owiẹ ughan nọ. Ẹhẹn, a na khin Bello Osa. A mu owiẹ ne ẹgbe orhunmwu ọkpa. A mu owiẹ ne ẹgbe orhunmwu ọkpa. Ughan ni wa vbe khin o, ta, I ka tama ọba na wẹ a mu owiẹ a kha ra. Ẹhẹn. Ugiagbe, a yo owiẹ, ughan ni wa vbe khin o, eni ughan ni wa vbe khin. Edward, u ta so owiẹ, ughan ni wa vbe khin, eni ughan ni khin. Odubu, owiẹ ya zẹ uwa, ẹhẹn, owiẹ ya zẹ uwa, ogbe o, Odubu. Owiẹ ya zẹ owa, okay, ugbẹe. Nabulele, owiẹ ya to uhunmwu ne ọmọ khuẹ, ugbẹe o, ugbẹe o, a ya kha owiẹ, ọmwa na tie owiẹ, owiẹ ya to uhunmwu ne ọmọ khuẹ. Mẹ te iyan rre abọ, ọmọ owiẹ, ọmọ owiẹ. Orhue, owiẹ ya to uhunmwu ne ọmọ khuẹ, ugbẹe, ugbẹe, ugbẹe. Okay. Erriọ nọ o, wa ghẹ o, wa ghẹ, wa tan obun. Ghẹ, ẹghẹ ne ẹdẹ ya gbe ọre owiẹ. Okay, ẹghẹ ne ẹdẹ ya gbe ọre owiẹ. Evba ye owiẹ ru. Ahẹn, eniwanrẹn gha he ne iran na tie ọmwa ni owiẹ. Emwi ne iran ho ne iran ta wẹ, evba ye owiẹ ru. Evba ye owiẹ ru. A miẹn ọna tie owiẹ, eniwanrẹn a tie, iran tie owiẹ, iran wẹ evba ye owiẹ ru. Evba ye owiẹ ru. Deghẹ ne okiekie ne ọ rrọọ, ẹghẹ ne a rhie ọre owiẹ, ẹghẹ ne a ya rhie ọre ọre owiẹ, iran gha họ ọmọ owiẹ vbe erhunmwu vbe nene, emwi ne iran ya kha ọre wẹ, ẹghẹ ne a ya rhie ọre ọre owiẹ, evba ye owiẹ ru, ẹghẹ ne a ya rhie ọre owiẹ, owiẹ ya to uhunmwu ne ọmọ khuẹ. Ẹhẹn, owiẹ ya kha vbe a gha ru, emwi nẹni, ẹ i baba mwẹ vbe orhiọn, vbe ọ gha he ni wẹ owiẹ. Ẹhẹn, owiẹ ya to uhunmwu ne ọmọ khuẹ, ẹdẹ ọvbehe a yan agbọn ni ladian, owiẹ a ya te uhunmwu, ohi uhunmwu ni uhunmwu, uhunmwu. Uhunmwu yi, ẹdo nọ o, ẹdo nọ, ẹdẹ ọvbehe ma tọ ni. Owiẹ ya to uhunmwu ne ọmọ khuẹ. Emwi nẹni ẹ i ya mwẹ vbe orhiọn, owiẹ ya to uhunmwu ne ọmọ khuẹ, evba ye owiẹ ru, ẹghẹ ne a rhie ọre owiẹ, owiẹ ya kha vbe a gha ru. Ẹhẹn, wa be wa ru, wa kpe obọ ne egbe uwa o, ọ vbe dee o. Uwu ma rẹn ogie. Uwu ma rẹn ogie. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna o, ee. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna. Ọmwa ne ọ te gbọn na ẹse, a rhiẹn obọ nẹ, a gualọ emwi ne a ya nẹ. Uwu ma rẹn ogie. Uwu ma rẹn ogie. A vbe gua. Uwu ma rẹn ogie. Ehe. Uwu ma rẹn ogie. Oh, Gabriel Liberty, ọmwa khin. Oh, Gabriel Liberty, ọ wa ka agbọn. Sokpan ma gbẹn ẹse o, ma gbẹn ẹse, Obaẹku. Uwu ma rẹn ogie, Obaẹku. Wẹ ọ wa ka agbọn. Ne Osa gha re Osa. Okay, ẹghẹ ne a rhie ọre owiẹ, ma gberra vba nẹ. Ma gberra vba nẹ. Ẹmwẹ iyan erha obọ. Uwu ma, ọ ma gbe. Ẹ i re agbọn. Ẹmwẹ iyan erha obọ, ẹ i re agbọn. Uwu ma rẹn ogie. Orhue gha rre evba. Uwu ma rẹn ogie o, Obaẹku, Orhue gha rre evba, Obaẹku. Obaẹku. Ẹse ozigbo. Uwu ma rẹn ogie. Ọgbẹ o! Ẹse ozigbo ọgbẹ. Uwu ma rẹn ogie. Ugbẹ o! Ugbẹ, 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 okhuo khin, itiaro, uvẹko wan wa si na usin. Ọgbẹ o, John Ẹdẹ, uwu ma rẹn ogie, Obaẹku, John Ẹdẹ, iyeke ne Obaẹku. Ogiagbe, uwu ma rẹn ogie, ugbẹ. Bẹn ma rẹn ogie agbe agbe, ugbẹ. Constance Ayawe, uwu ma rẹn ogie, ugbẹ. Ọko, iran eha. Enọ tie ọmwa, uwu ma, Obaẹku, Obaẹku. Enọ tie Obaẹku. Odubu, uwu ma rẹn ogie, Obaẹku, ye emwi ọkpa Obaẹku. Bello ọmọ Osas. Uwu ma rẹn ogie, Obaẹku, Obaẹku. Doris Don, uwu ma rẹn ogie, Obaẹku. Imade, uwu ma rẹn ogie, amẹ Obaẹku. Prince Osagie Amayo, uwu ma họn gie ẹre o Baku, ye emwi ọkpa Baku. Victor Timothy, uwu ma họn gie ẹre ọ vbe Baku. Etiosa, owiẹ, eban wẹ gbẹn owiẹ sisi usi. Etiosa, Okoro. Ọkpẹ ma gberra ba. Wẹ te ijan ra bọ, uwu ma họn gie ogbẹe okhuo, okhuo khin. Ne a bu lele, uwu ma họn gie ogbẹe, ọ ma gbẹ. Baku. Baku. Erhabọ Tricia, uwu ma họn gie, ẹo, ẹo. Solomon Demudia, uwu ma họn gie, ẹo, ye emwi ọkpa Baku. Emwi ọkpa kẹkan. Wilfred Ugiagbe, uwu ma họn gie, ugbẹe, ugbẹe o, ugbẹe o. Ẹhẹn, uwẹ wa rhan otọ, ọ ma he sẹ evba. Nusaka Osa, uwu ma họn gie ugbẹe. Doris, uwu ma họn gie, ẹo, ma gbẹ. Baku, Doris Baku. Liberty, uwu ma họn gie ugbẹe, ugbẹe Liberty. Doris Don, Obaku. Wẹ te iran ra bọ, uwu ma họn gie ugbẹe. Imade, uwu ma họn gie, ẹo, Imade, u ma gbẹ o. Wa ghẹ o. Wa ghẹ, uwu ma họn gie. Uwu ma họn gie. Uwu ma họn gie. Erriọ wa nọ. Ẹhẹn. Bello Ọmọosa, ebọn gbẹ. Ẹhẹn. Okay. Uwu ma họn gie. Vbe a ya kha? Vbe a ya kha? Giẹgiẹ tie mwẹ okun na, deghẹ emwi ne a ya kha. Arevbaiko, tie ẹre, tie ẹmwẹ vbe okun na, deghẹ emwi ne a ya kha. Uwu ma họn gie, vbe a ya kha? Giẹgiẹ, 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 tie ẹmwẹ vbe okun na o. Ẹghẹ khian. A ma miẹn ọnrẹn emwi ne a ya kha. Eo. A ma miẹn ọnrẹn emwi ne a ya kha o, uwu ma họn gie, vbe a ya kha? Iye ra mwẹ, ekhue wa mu ọnrẹn o, uwu ma họn gie. De, ọ ma vbe emwi ne a ya ni kha. Ẹhẹn. Ọdafẹn nọ o, ọ gha rrọọ, ẹzẹ nọ gbe, ọ ma gie, ọ ma ọdafẹn, ọ ma ovbi ogbe, ọ ma ọviẹn. Ẹhẹn. Ẹmwata. Ugbẹ o, ugbẹ, ugbẹ, uwu ma rẹn ogie, ọ ma wan rhọkpa. Ẹhẹn, ọ ma wan rhọkpa. Ke ọtẹn nọ o, eghian nọ o, uwu ẹ i mwẹ ọse. Ẹhẹn, a na kiko. Feature, please make sure your app is running and can access the internet. Osa ya we, ọ bokhian, uwu ma ogie vbe a ya kha. Uwu ma ogie, that, ọni mean wẹ uwu ẹ zẹ ọmwa ne ọ kpe. Ẹhẹn. Erriọ wa nọ. Uwu ẹ lele ọmwa ne ọ gbe, ẹmwata nọ. Ẹhẹn. Kevbe ogie ke ya yẹn lele ye ye. Ota ugbẹe, ugbẹe. Ẹhẹn. Ghevbe ne ima ya gbẹn ladian hẹ, wa ghe odukhunmwu, wa ta omu wa hia. Uwu, wa dẹ, wa ta omu, izẹ do ye emwa o. Wa dẹghẹ ya. Uwu, ẹ le ikhuo ọmwa, ọmwa ikọ ọmwa, ya sẹ egbe ogie tobọ ẹre. Ẹhẹn, a na kiko. Hello, baba mẹ ne ọ dọmọ. Ekhian mu wa, ẹhẹn. Uwu ma ogie vbe a ya kha. A wẹ uwu ma ogie, uwu izẹ ne ọ gbe baba, ẹ zẹ ovbi okue, ẹ zẹ ọdafẹn, uwu ma ogie. Okay. Uwu ma ọka. All right. Ẹmwata nọ. Ẹzẹ ne ọ gbe, ẹ zẹ ọdafẹn, ẹ zẹ ovbi ogue, ẹ mwẹ ọse. Ẹhẹn, uta o, ugbẹ o, ugbẹ o, erriọ wa nọ. Wa ghee vbene ima ya gbẹn ladian o, wa ya tun ta omu. Wa dẹghẹ ya. Wa dẹghẹ ya. Ẹhẹn, wa ya fẹ, wa dẹghẹ ya. Ẹhẹn, uwu ma ogie ọnii, uwu, ẹ i le ikhuo ọmwa ke ọmwa. Ẹ i le ikhuo ọmwa ke ọmwa. Ya sẹ egbe ogie. Uwu ẹ i le ikhuo ọmwa ikọ ọmwa, bẹghe Ẹdo ni zẹ ye evba. Ẹhẹn, wa kpobọ mẹ, ọ miẹn, ya i le ikhuo ọmwa ikọ ọmwa, ya sẹ egbe ogie tobọ ẹre, ọnii owo, ẹvbo ọse, ẹhẹn. Ọ vbe dee o, eva ẹkan ghi kẹ o, eva ẹkan ghi kẹ. A i sa agbọn rrie ọba. A i sa agbọn rrie ọba. Eni ọghe baba ghe ọmwa ọkpa na, ọmwa ọkpa vbe ne ọ rre emwa na, ena ọ khin o. A i sa agbọn rrie ọba. Eni baba ghe ọmwa ọtẹn ima ọkpa na wa khin. Dọnọ a ka agbọn ẹre, dọnọ a ka agbọn ẹre, a i sa agbọn rrie ọba. Ẹhẹn, anọ, gu ẹn dẹghẹ, a i sa agbọn rrie ọba. Ẹhẹn, ne Osa ka, Ogiagbe, ugbẹ ẹvbo ne u tae, ugbẹ, ne Osa ka Osa, u vbe gbe, a i sa agbọn rrie ọba, a ma miẹn ne ọ gbẹn o. Ẹhẹn, Lilian Oshodi, a i sa agbọn rrie ọba, ọgbẹ, oko. Ọgbẹ o, okhuo ọgbẹ o, ne uwa miẹn vbene ikhuo rẹn be. Lilian Oshodi, a i sa agbọn rrie ọba, ọgbẹ, Constance Ayawe, a i sa agbọn ọba, ọba ẹku o, Constance, ọba ẹku. Enọ tie ọmwa, ọmọ agbọn, a i sa agbọn rrie ọba, ọgbẹ, ah, ọgbẹ. Ẹhẹn, Ẹse Ozigbo, a i sa agbọn rrie ọba, ọgbẹ. Wilfred Ugiagbe, a i sa agbọn rrie ọba, ọgbẹ. Gabriel Liberty, ọ ma gbẹ o, Liberty, ọba ẹku. Timothy Victor, a i sa agbọn rrie ọba, ọgbẹ. Timothy Iyan Erabọ, a i sa agbọn, ọba ẹku, ọba ẹku. Ye emwi ọkpa ba ẹku Erabọ. Orhue gha rre evba, a i sa agbọn, ọba ẹku. Gha rre evba, ọba ẹku. Solomon, a i sa agbọn rrie ọba, ọgbẹ. Ọgbẹ, Mercy E, ye, Mercy E o, ebọ vbe ye gbe ladian o, a i sa agbọn rrie ọba, ọgbẹ. John Ẹdẹ, a i sa agbọn, John Ẹdẹ, a i sa agbọn rrie, ọba ẹku, ọba ẹku. Rita Asamuta Enabulele, a i sa agbọn rrie, Rita, wẹ emwi ne u gbẹn na, wẹ emwi ne u gbẹn na, Enabulele. Uwẹ a sa agbọn rrie ọba, ẹ wẹ wa gbẹn na. I sa agbọn rrie ọba, ẹ o. Bello Osa, a sa agbọn rrie ọba, ẹ o, ẹvbo ọre. Ne Osa ka re Osa, a i sa agbọn rrie ọba, erriọ wa nọ. Ẹhẹn, Erhabọ, a i sa agbọn rrie ọba, ọgbẹe, Gabriel, ọgbẹe. Ẹhẹn, a ka biẹn na nẹ sin. Kingsley Odubu, a i sa agbọn rrie ọba, ọgbẹe. Ọgbẹe. Ẹhẹn, a i sa agbọn rrie ọba, ọgbẹe. Wa ghẹ o, wa ta mu o. Wa ta mu. A i sa agbọn rrie ọba. A i, ma miẹn. A, a i, a rhie i na yọ. A i, a i, ma miẹn. A i sa agbọn rrie ọba. Ẹhẹn. Ọ wa kpa agbọn fo, wa gbẹn fo o, ọ rhọkpa agbọn fo ban. Ọnii khin ne ọ mu gbẹn fo ban. Ya do gualọ ruẹ o, ẹhẹn. Ne Osa ka re Osa. Ọgbẹn fo wẹ a i sa agbọn rrie ọba, odẹ owa nọkhua a ke rriọ rre. He! Ọgbẹe o, ne Osa ka re Osa. Ọgbẹe fo o, a i sa agbọn rrie ọba, odẹ owa nọkhua a ke rriọ rre. Eo, eo, a da vbe nọ vbe gbẹn fo. A ni khin nọ vbe gbẹn fo. A i sa agbọn rrie ọba. O, a ma miẹn vbe nọ vbe gbẹn fo. A i sa agbọn rrie ọba. Ẹhẹn, wa ghẹ o ni, mẹ vbe gbẹn fo. A i sa agbọn, a ke rrie ọba. Họnia, a i sa agbọn, a ke rrie ọba. Ẹhẹn, so mẹ Odemudia, ọ wẹ odẹ owa a ke muẹn rre. Ẹhẹn, wẹ gbe, wẹ gbe. Ẹrinmwi a ke rriọ ẹre. Ẹrinmwi a ke rriọ ẹre. A i sa agbọn rrie ọba, odẹ owa nọkhua a ke rriọ ẹre, odẹ owa nọkhua ọnii ẹrinmwi. Ẹrinmwi a ke rriọ ẹre. Eo, ma miẹn, Asagbọn na a do a gualọ, ẹ o, ẹ rriọ. Erha bọ wẹ, Asagbọn rriọba, odẹ owa nọkhua, odẹ owa nọkhua, aka. Ọ ma i gbẹn fo, ọ wẹ odẹ owa nọkhua aka. Ẹhẹn, a ke rriọ rre, ẹhẹn, a ka rriọ rre. Odẹ owa nọkhua a ke rriọ rre, ẹhẹn, odẹ owa nọkhua ni, wẹ wo vbe erhan tọ, wẹ emwa hia vbe ẹmwẹ ne u ye odẹ owa nọkhua kha, odẹ owa nọkhua, odẹ owa nọkhua, ẹrinmwi ọ odẹ owa nọkhua, ọ owa nọkhua, ẹrinmwi a ke rriọ rre, adẹghẹ ẹre, vbe a mobọ ye ẹmwẹ na khare, vbe a mobọ ya kha na, Asagbọn rriọba, odẹ owa nọkhua ke rriọ rre, vbe a ya kha. A i gbẹn fo kẹkẹ na, a gbẹn fo. Vbe a ya kha na wẹ Asagbọn rriọba, odẹ owa nọkhua ke rriọ rre. Vbe a ya kha. Egie ne a tie ọba, ẹrinmwi Osanobua ke mu ọmwa ẹre rre. Wẹ sa agbọn nẹ wẹ ke do a gualọ, wẹ vbe mọ ọba, ẹ wọ ọba, ẹ o mọ ọba, ẹ o ya ma wẹ. Odẹ owa nọkhua ke wẹ rre, ẹrinmwi ke wẹ rre, Osanobua viẹ ẹre ne ọmwa, a ke biẹ. A biẹ, a biẹ ọmọdiọn, oghe nọ a. Ẹhẹn, a biẹ ọmọdiọn, ọ vbe a okpia. Ẹhẹn, ọnii ọre agbọn na na wẹ, vbene a ya biẹ ọmwa ẹre nọ. You know, vbene a ya biẹ ọmwa ke ẹrinmwi rre ẹre nọ, a ya rrie ọba. Ẹhẹn, ọmọdiọn, ọ rrie ọba vbe Ẹdo. Ọkpa na i kẹ o. Ọkpa na i kẹ o. Osa yan dẹ. Osa yan dẹ. Ẹhẹn. Okay, John Ẹdẹ wẹ orhiọn, orhiọn kevbe erriọ, rriọ, ọ na gbe ẹwaẹn, ọba, go to nọ ghẹ na o. Osa yan dẹ. Wa gbe o, ẹhẹn, iran rre, iran rre o, Osa yan dẹ o, a na khin nọ ka gbọn na. Orhue gha rre evba, Osa yan dẹ, ọ vbe ma, ọ vbe miẹn ruẹ obọ, ugbẹe. Ee, Solomon Demudia. Ẹhẹn, okay. Ọnii Asagbọn rrie ọba, yes. Osa yan dẹ, Lilian Oshodun ugbẹe. Constance Ayawe ugbẹe. Imọti yan Erabọ ugbẹe. Ẹhẹn, Imọti yan Erabọ, ọ wa mu obọ gbe. Ọ wa mu obọ gbe ne ọ ghe ẹmwata. Liberty ugbẹe. Mercy is ugbẹe. Solomon Demudia. Ẹ o, ọ ba ẹko. Victory, ẹghẹ Victory, ọ ma gbe ba ẹko. Ne ọ tie ba ẹmwẹ na ne ọ gbẹn o, ma gua tie ẹre. Wilfred Ogiagbe, ugbẹe. Tesi Made, ugbẹe. Don, ugbẹe. Ẹhẹn, ne ọ saka Osa, ẹhẹn, Asagbọn rrie ọba, ugbẹe. Kristo Dubu, ba ẹko. Ẹse Ozigbo, ba ẹko. Sophia Ọdia, ba ẹko. Ẹse Ozigbo, iya. Eban do gbe o, Ẹse Ozigbo, ugbẹe. Olusegun Afolabi, ugbẹe o. Ugbẹe o. John Ẹdẹ, Osa, ọ yan Ẹdẹ, ẹhẹn. So, ọ gbe fo ghe John Ẹdẹ. Osa ka Osa, ugbẹe. Nabulele, ugbẹe. Ẹhẹn, Aghama, ugbẹe. Deborah Edward, ugbẹe. Ẹhẹn. Friday Ọmọragbọn, ugbẹe. All right. Osa yan dẹ. Osa yan dẹ. Osa yan Ẹdẹ. Ẹhẹn. Do ma vbe rhie ọna ba ẹre, ẹ ne ọ rre emwa ba ẹre, u ye vbe gbe Osa yan dẹ. Ẹhẹn, sokpan a rhie ẹ ni ba ẹre, ọ wa rẹn ẹmwata ne ọ rrọọ. Osa yan Ẹdẹ. Ẹhẹn. Okay. Vbe a ghi ya kha, Osa yan dẹ, vbe a ya kha? Anybody? Ọ tie mwẹ vbe okun na, de u dẹghẹ ẹre ne a ya kha. Vbe a ya kha? Osa yan dẹ. Vbe a ya kha, Ẹdo? Osa yan dẹ, Osa yan dẹ. Vbe a ya kha na, Osa yan dẹ. Ọba, do wa ma rẹn. Osa, ẹ ọ yan ẹdẹ. Ẹhẹn, a da họ o. Osa ọ yan ẹdẹ. Ẹdẹ hia, obọ Osa ẹre hia ye. Ẹdẹ hia, obọ Osa ẹre hia ye. Ẹhẹn, a na kiko. Hello, ka baba. Ẹhẹn. Hello, danmwehọ baba, danmwehọ, gu mwẹ tae. Ẹhẹn. Osa yan ẹdẹ, Osa ẹvbo aro. Ẹhẹn. Osa ẹdẹ ne ọ gba khuẹ. Ẹhẹn. Osa yan ẹdẹ, Osa ẹvbo aro, Osa ẹdẹ ne ọ gba khuẹ. Ẹmwata, ugbẹe o. Ugbẹe. Osa yan ẹdẹ, Osa ẹvbo aro, Osa ẹdẹ ne ọ gba khuẹ. Ẹhẹn. U ta o, ugbẹe o, ugbẹe, wa gbẹe. Osa ọ zẹ ẹdẹ, I de mudia wẹẹ, Osa zẹ ẹdẹ ne ọ gbe, Osa ọ zẹ ẹdẹ ne ọ gbe, ọ ma ma rẹn ẹdẹ ne ọ gba khuẹ, Osanobua rẹn, Osa yan ẹdẹ ghẹ o, wa ta ru mu o, wa ta ru mu o, wa dẹghẹ ya, Osa ẹ ọ yan ẹdẹ, ẹdẹ hia, obọ Osa ẹre hia ye, wa dẹghẹ, ẹdẹ hia, obọ Osa ẹ ọ ye, ẹhẹn. Irẹn ne Osa, ẹ ọ kha evba gha ru vbe ne a gha ru vbe ẹdadẹdẹ. Irẹn ne Osa, ẹ ọ kha evba gha ru vbọ vbe ẹdẹ. Osa, a na wu Osa yan ẹdẹ. Osanobua kha evba gha ru vbe ẹdẹ. Osanobua kha ẹdẹ ne ọ gha gbe. Ẹhẹn. Evba ni ima na mu ye otọ, ẹ na ọghọghọ ẹdẹ nẹ o, wa ya fẹ ne ọ rre, wa wẹ ẹse, wa bu khian o. Vbene wa hia wa rhie egbe yọ ẹre na, ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ egbe o. Ẹhẹn. Ma gie uhunmwu eso dẹrriọ. A na wẹ ne a ya gualọ ototọ ẹre, ne uwa so do tokhare imama. Ọdiọn wẹ a do ya rre vbe ẹvbo, ne a na miẹn ta miẹn ọdiọn wẹ vbe ẹvbo. Ẹhẹn, ọnii owo. Arhuan ne Okemezi kevbe Ẹsigie, okha ghe Arhuan kevbe Ẹsigie, avbe ẹtin do tama ima. Ẹhẹn, a ma da diẹn ẹgbẹe, a ma da diẹn ẹgbẹe vbe ẹdẹ ye itan ni kha. Ẹhẹn. Okha ghe Izẹlogha ne ẹbo ma hiẹ, a ẹtin tama ima. Ẹhẹn. Okha ghe Ẹbomisi ne ọ yan ugo, a ẹtin tama ima. Ẹhẹn. Okha ghe Agboghidi, Agboghidi, a ẹtin tama ima. Ẹhẹn. Okha ghe Imague o, Imague o. Ẹhẹn, a ẹtin tama ima. Okha ghe Emọkpọluwa ne ọ kpe ne Ogiugo. Emọkpọluwa ne ọ kpe ne Ogiugo, a ẹtin tama ima. Ẹhẹn, okha ghe Esagho, eu, Esagho, a ẹtin tọkha ni ima. Okha ghe Emọsẹuwa, ẹhẹn, Emọsẹuwa, erha ghẹ ye obọ zọgiẹn, iyẹ ne u ghẹ ye obọ zọgiẹn, ghẹ ye obọ zọgiẹn, Emọsẹuwa nọ, Emọsẹuwa nọ, ẹrẹ ne ọ gbẹrọ ye base, o, ne ọ gbẹrọ ye base, ha, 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 ha. A ẹtin ta, ẹhẹn, o, ko yọ o, ko yọ o, ulaba na ya tie rre na khin oghẹ o. Ẹhẹn, a rẹn dọvbe, wa mu ye foto. Ulaba na ya tie rre ẹ na khin o. 708 738 0632. Wa mu ye foto o. Ẹhẹn, wa bẹghe aro, wa khama ivbi Ẹdo. Ivbi Ẹdo ya fẹ, iran ya ghẹ emwi na na ru na ya fẹ vbe emwa. Ghẹ, mu ye foto o. Mu ye foto, wẹ ne iran ya ghẹ, ghẹ emwa na na ghẹ. Emwi ya fẹ na i kata gbe na ya fẹ hia rre emwa. Ghẹ YouTube, YouTube. Ẹhẹn, iran vbe subscribe. Subscribe, a ye subscribe kha wẹ, u ye obọ yọ ọghe Ẹdo na ru na. Do ma na subscribe, ọnii rhie ma, ọ ma ye obọ yọ ọghe Ẹdo na ru na. Ẹhẹn, subscribe ne ọ miẹn eke na vbe ma ne ima, ne ebo miẹn eke na vbe ke ima yọ. U gbẹn subscribe. Ika na ya ghẹ o, Edo Shepherds Forum, ma dẹghẹ. Ẹhẹn, wa back o. Okay, ẹ na Friday. Ọ vbe khian ẹdẹ Wednesday, ẹ i vbe nọ. Igbava vbe uzọla ma i muẹn yo. Wednesday kevbe Friday. Ẹdẹ Wednesday ma do na erhunmwu vbe Osa. Do mwẹ emwi ne a ho na na erhunmwu yi, u gbọn rhie rre, u gbọn rhie rre, ọ te sẹ ẹdẹrriọ. Ẹhẹn, gbọn ye oku na rhie rre. Gbọn ye oku na rhie rre, ọ te sẹ ẹdẹrriọ. Ẹhẹn, ẹdẹ Wednesday ma do na erhunmwu. Emwikemwi ne ọ i kpokpo ruẹ vbe orhiọn, emwikemwi ne ọ ma de wa rua, emwikemwi ne uwẹ ghi mu ru, u na na erhunmwu yọ, u gbọn ye oku na rhie rre o. Ẹhẹn, ẹdẹ Wednesday ma na erhunmwu yọ. Akpọnmwẹ Osanobua. Ọghe ẹdẹ nẹ na, a vbe kpọnmwẹ Osa. U yọ wẹ Osanobua, emwi ya fẹ ne ima nẹ do ru ẹre na, ru ẹse. Ma rhie ye orhiọn ne ima ya wan o. Ẹhẹn, ma winna iwinna ẹvbo, ẹ gie iwinna ẹvbo gbe emwa o, ẹ gie ima igba kuọkan vbọ o. Lahọ rhie ẹfe, rhie igho ne ọ rrọọ ne ima, rhie ẹse ne ọ rrọọ ne ima, ma mwẹ ọghọghọ, ma ikpọnmwẹ okhian Osanobua, wẹ ọ yan agbọn yan emwi, wẹ ọ yan emwi hia ne ọ rrọọ. Uzọla vbe gba o, lahọ wo, ma ye okhian, ẹ gie owẹ ne ima uhunmwu fua o, u gie ima yo ne ima rre, ma ya fẹ ne ọ gu imoto, ma ya la kẹ ho ehia rre obọ wẹ Osanobua, gie ima ye okhian wẹ ne ima vbe ya sẹ owa. Ẹhẹn, uzọla na rhunmwuda na, ne ima ya vbe ru ẹre gie a ma ne ima. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, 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 isẹ. Ọba ghẹ ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹ vbe ẹkete. Ẹrriẹ gha ma, ọ gha ghi gha ma, ọ ye ọkpọ ẹmwẹ udugie. Ọba i lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Wa ko yọ o, wa ko yọ o, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn hia do. Ẹhẹn, ima ye nọkhua rre evba sin o. Doctor Fanaka Igbinọbia, u rre evba sin kọ ye. Koyọ, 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 ima rẹn u rre evba sin o. Iye, avbe eni wan hia rre evba sin o, erha mẹ. A na khin Kehinde. Kehinde, ma i miẹn sister na dẹ o. Oko mwẹ, wẹ dẹghe aro ruẹ, uwẹ ma lẹlẹ ya, oko mwẹ Kehinde. Ọsẹmwẹkha Agbọnze, oko mwẹ, odẹ vbe ne uwẹ obọ ye vbọ. Ghi ye a rre o, Osanobua bu uwẹ gbe, ọ wa bọ ẹre vbene a bọ ima gbọghọ ne ogiubi. Ne obọ nuẹn o, dado deba mwẹ o, koyọ. Ẹhẹn, ose ruẹ ni ọ wa sẹ na ya de dan rinmwian. Do deba ima o. Iye, avbe ne si, a ni ya mẹ. I thank God for always giving me another chance. Amen. Ẹghẹ Victory, wẹ ọgbọn ni ye evba. Wilfred, Ugiagbe, wẹ fi eni wẹn werriẹ. Ugiagbe Wilfred, Iyore u vbe gbe yọ, eni ovbuẹ ni khin. Ko yọ o, ko yọ o, Wilfred, Nabulele, ko yọ. Julie Samuel, ko yọ o, erha mẹ. Julie Samuel, ẹmwata. Okay, efoto wẹ ni ma miẹn, ma dẹghẹ ẹdẹ. Erha bọ ko yọ, ọ bu khian o. Ẹhẹn. Kọ iye nọkhua, la gie san o, iye nọkhua. Demudia khian wiẹ o, ko yọ. Orhu gha rre wa ko yọ. Ko yọ, ko yọ. Liberty, wẹ wa ka rre. U do mu efoto wẹ ye emwa o, Liberty, na dẹghe aro ruẹ. Kọ, efoto ọghe India ni ye si ye na, ọ vbe mose o, sokpan wẹ mu uwẹ yọ. Ma, a miẹn egbe o, ọ vbe khian uzọla o, bye bye. Ẹhẹn.